amiguitos? Hoy estamos en un nuevo video de mi canal y vamos a hacer un unboxing de bolitas sorpresas de Pokémon. Bueno, yo quiero que me salga un Charizard o un Charmeleon o uno de esos, o un legendario. Y yo quiero que me salga como así algo raro, así como cosas legendarias, así. Ajá. ¿Quién empieza? Usted. A ver. ¿Qué le salió? Esa vaina te vale. ¿Cuál es nuestra? ¿Sí? La decepción, la traición. Esta vaina. No, pero ya viene en color naranja. Ya llegó. Uy, Pikachu. Un clásico de los clásicos. Y una tarjeta. Una tarjeta de Pikachu. ¿Qué tarjeta qué es? Este sí, definitivamente sí valió la pena. No, vamos a hacer la comparación. Primero que todo, el tamaño de la Pokébola. O sea, el diseño, esto es una Ultra Ball, es una Pokébola normal. La churrarre. Muchas gracias, amiguito. A ver.